Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayirraddunna baxamaano daa''ataanonkenna macciishshaanonke Allah hawalle 1442 Iid al Adahu ayyaana keerunni iillishi'neemmo SMM Promotionenni. SMM Promotione sa'u yannara Iidu ayyaani feeffattote qixxaawo ki'ne widira qolle sayinsoommo. Xaano Arafu barranna amadosi yaannohunni qixxaawo qixxeessine ki'ne widira furdugginoommo. Qixxaawonkera koyinsoommohu ayirradu Ustaaz Muhammed Musxafiho. Ingidihi qixxaawonke goofimarchi geeshsha harunsitinanke gede shaqqillunni koyinseemmo'ne. Ledonke keeshshe. Bismillah sallallahu wasallam wa baraka ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Tenne xa'mo xa'mittoe woyte mitto waro Mitto manna hajje yaa mayyaate yee miidiyu xa'meennasi hajje yaa hakkiichira mannu hariro Arabootu haji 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 yite woshshitaana hakkaanniiti hajje yinoonnihu yee miidiyaho maabiraara aanna mannu macciishshe kaeentinni anera rikkerde asse abbe ewelo togowe yii yiiena anino hatto yaate yoo hekkaa yeeti. Tini disorote. ለማንኛውም ሐጅ ያ አረብኙኒ ሐጃ ያ ቀሰደ ያት ሐጁል በይት ያ ቀስዱል በይት ያት ikkiyoricho heda ikkiyora allame ikkiyoricho hende hara yaate hajji yaa ሐጀል በይት ልሐራም ikkiyoricho mixi'ne hara yaate ee naam ሐጀል በይት ልሐራም yinanni woyte ደግሞ makkate nooha harama maganu mine mixi'ne hara yaate naam hajji yaa hatteeti qaalu darajinni shari'utinni fassarummoha ikkiha ikkiro naam. Ishi hajja እንግዲህ giddose duuchareeti afidhinohu. Muslimootu hajje assitawo gede mayira gadadantu? Gidde mayira ikkitu? Wolurinni baxxinohunni mayiraati gidde ikkitu? Ahsent. Hajje ha'neemmo woyte awalan salaatu gidde ikkinohu gede hajjeno giddete. Liyunnetensa badooshshinsa salaataho birru dihasiisanno. Dandaa yinannirichi dihasiisanno. Hakku kayinni birru dandaa hasiisanno, gobba keere ikka noosi, tayixe gede koronu hooga noosi, gobba doogo amaana ikka noosi, lowo mikiniyaati noona hakkuri hakkuri dihasiisanno salaatu. Salaata sagadi sagadi aleqe. Goxxeno sagadi, uurriteno sagadi, ofolteno sagadi, dandaatto gede ikkite sagadi, fayyimmakkinna aqimekki gede ikkite sagadi. Salaatu gidde ikkinohu gede hajjeno giddete. Mayira? Isliminnu hayimaanoote ma'azanese, ma'azane maati Sidaaminyu? Midaaddate. Midaaddase ontete. Tenne onte midaadda giddo mittu hajjete. Inna gidde ikkihu mayiraati yinanni woyite, awalan salaatu gidde mayira ikki yine dixa'minanni. Gidde ikkinohu sagandayisi Magani noohuraatilla gidde ikkinohu. Ninke sagandeemmo borojjo borojja ikkinoommohuraati gidde ikkinohu. Maganinkera borojjoota ikkinoommohuraati gidde ikkinohu. Hatteenni tee qollo. Kayinni harankenni afi'neemmori mayi hee'reennaati? Mayiraati hajje gobba gobbankenni assineemmo gede mayira diassi Allah? Hajje salaata gobbankeeti sagandeemmo አይደል? Tsoomano zakano gobba gobbankeeti. Hajje kayinni digobbankeeti. Alamete noo manni Itophiyahono hee'ro Chayinahono hee'ro arrishsho fulta arrishsho e'a alamete noo manni baalu hajje assara aqimenna yanna fajjitisiro maraahu mamichiraati? Makkaati haraahu. Mayiraati alamete manni hakkiichira daanno gede hajajihu yinanni woyte awalan hajajosi wonshineemmora hasi'rannohuraati. Awalan. Thaniyan Maganu hikmasinni, xiwawesinni, egennosinni hajje assinanni bayicho moola bayicho assi. Xeena nafu dirunni woy lame barra woy sase barra calla gana gobbaati. Diru giddo minaalbaat lamala tonne barra xeena ganiha ikkiro baqqa afidhino yaate. Xeena ganono hoogono gobba kinchote. Iibbillise Didandaamannoho. Waaho yinannihu richi mitturi dino. Kuni maati lagaho yinannirichi mitturi dino. Jidda daatto woytilla laga afatto, hayiqe afatto, qeyi bahare afatto ikkini dino. Allahu jalla wa azz xa hajja assinanni gobba Itophiyu gedee gobba ikkiteemmero, Sidaami gedee gobba ikkiteemmero, lamlame ikkitewo loworicho la'ne hagiidhinannirichi hee'reemmeha ikkeemmero manchi beetti lamericho neyyete daannonka. Hajjeno mazinaanano mazinaanyano neyyete daannonka. ምክንያቱም አየር danchate mazinaanyu wo'me no በቃ gobbasira cannaqeyosi baali hakkaanni xibbee kume fushshe hajjeno asse taznaannaeno gobba laeno dayemmo yee daannonka. Allahu subhanahu wa ta'ala kayi hattee difajji. Mazinaanyaho yinayiri mitturi nookkiha taarikaawe la'nayirichi la'nayiri yinayiri mitturi dino Makkate giddo. Hakkiichira hajje assinayi gede assi. Mayira hajajosi wonshinammora hasi'rannohuraati. Wolu baalunku alamete noo manni mittowa xaadaa woyite ደግሞ ተማራሪች loworichi no. Itophiyunna Chayinu xaadanno woyite የቢዝነስ ልምድ assawo. Atewa noore ani adheemmo, ate anewa noota limdekki egennokki anera aattoe, atera ate ane egenno atera eemmohe. ስለዚህ alamete manni xaphi yaanno woyte hakkiicho maricho mimmitu limde beeqqawo. ወከዛሊክ alamete manni mittowa xaphi yaanno woyte rodiimmate simmeete daggawo. Then ani Jaappaanete dayino manni ane diegennoe, anino iso diegennoommosi. Keeniyu dayino manni ane diegennoe, anino iso diegennoommosi. Hakkiicho xaandeemmo woyte kayinni ikhwaanan mutaqaaribiin roduuwa ikkineemmo. Mittu mittu mittoho kaa'lamaha mittu mittoho raa yaannoha ikkineemmo roduuwa ikkineemmo. Hakkaanni rodiimma, mittimma, islaamawi baxillimma loworicho faa'idu noohura baalunku alamete manni hakkiicho xaadaa woyte afi'nayirichi lowohona mikinaatisi lowoho. Barakallahu fiikum. Ishi kowiicho lame calla baddine sae mannaho mimmito lawa yaanno lattano hajje umra maati? Hajje maati? Umru maati? Hajje yaa Arafaho assineemmo yanna wossanameyosi yannaati barraati. Honsikki barra calla assinanni. Dhulhijja honsikki barra calla assinanni. E'nanni woyte ደግሞ ሸዋልን ጀመረ e'nannihu. Shawwaal maati Ramadaanu gedensaa daanno agani Shawwaala. Shawwaalunni jammare e'ne Dhulhijja honsuyi goofe ka'a. Hajje goofa. Yanna gaddabaminohu. Alhajju ashhurun ma'luumaat. Hajje yaa egennantino agannaati Allahu jalla wa azza. Sase egennantino agannaati. Hajje e'nayi aganna Dhulhijja e'nayi Dhulqa'ida e'nayi I mean Shawwal, Dhulqa'ida, Dhulhijja goofi. Ashhurun ma'luumaat. فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج yee kaentinni tenne aganna giddo hajjete yee eino manni qoropha noosi, ስርዓት amada noosi, coyi'raa woyteno loosaa woyteno yee higge worino Allahu jalla wa ስለዚህ hajje yanna wossanantinosihu honsikki barra goofannorichooti hajje yinayirichi. Umra yinayirichi kayinni diro wo'ma noo bayichooti. Diro wo'ma no. ምናልባት ደረጅሲ ረመዳኑ giddo assinanni umri woyyaa darajunni ikkinina diro wo'ma assinanni umra yanna dinoosiho. Manchi beetti umresinni heeshshosinni te alamera aqime afiri barrini jammare reya geeshsha mitto mitteege hajje assa noosi mitteegeno umra assa noosi waajibu darajinni እና kayinni badooshshinsa konneeti. Barakallahu fiikum. Hajje hajjitaari ayeooti? Hajje duuchu dajjawo Allah ነው እንግዲህ korkaatu baworeona hajjaaho ayeti hiittoo manchooti hajje hajja dandaanno? Hajje liman istaxaa ilayhi sabiilaati doogo harate dandaanno baalaati yaanno. Dandaanno manni woxu heerisiro dandawo islaama ikke woxu heerisiro እንደገና woxu heereennasi fayyimmasi no isi ledo heedhuha ikkiro fayyimmasino heedheenna doogo keere ikkituha ikkiro tayixe gede xa tayixe nonirono koovidi ikkeenna hajje diassinoyi torichi heeriha ikkiha ikkiro shoolki tini alamete baalahooti. Gillesabewa dangeemmo woyte ደግሞ ቤተሰብ heedhusiro nibirate heedhusiro hattee nibiratesi hare higa geeshsha agarasira dandaahu heeriha ikkiha ikkirooti እንደገና ቤተሰብ heedhusiha ikkiro ቤተሰብesira hare higa geeshsha mine qallawa wocensa dandaannoha ikkiha ikkiha ikkirooti kuri kuri wonshiha ikkiro labbaa beetti hajje assara dandawo. Onti wole lexxitaati meyaatera nibrateno heedheennase kuririchi baalurichi hee'reennase ledose haraahu labbaahu beetesawe ikkinohu woy minaamise woy rodiise woy abbise woy wosiilise woy annise woy qaaqqise minaama mina ise adha adhara dandaakki manni isera minaana ikkaranna nika isa usirasera dandaakki manni shari'u hoolaasi manni hoodese hoogiha ikkiha ikkiro hajje assa didandiitanno ise. Mikiniyatum meyaa beetto callase fula dinoosehura, wole gobba hadhanno woyte callase hadhuha ikkiha ikkiro wolu lowo qarri iillasehura shari'u callakki hadhooti yee hoolinose. Eshi hakkuri hajjitaareeti. Ingidihi hajjate haqime afidhinokkiri maa assa hasiissansa hajjete barra? Insas ajire hiittoonniti tenne tagarra''a? Hakko barra hajje assidhino mannooti minira higganno woyte Nabiyyichu sallallahu aleyhi wa sallam man hajja wa lam yarfuth wa lam yafsuq raja'a ka yawmi waladathu ummuhu yino. Hajja asse kaeentinni hakkiicho mare Magano hanqisaaricho loosa hoogiha ikkiro, simmeetesi loosa hoogiro, hasaawa hoogiha ikkiha ikkiro, minira higanno woyte amasi iltinosi gede fayyo ikke wonjalisinni haanshameeti higannohu yinoe Nabiyyichu sallallahu aleyhi wa sallam. Idan Hajja assidhino mannooti konne iddila Maganu uyinonsahura Iidaho yite hagiidhite hossanno layinki barra. Hajja assinoommokki mannootina, ha'rate dandiinoommokki mannooti, woy birra hoonge woy doogo qarrisseenna xaa gede ha'ra hoongoommokki mannooti ma assa noonke yinayihura honsikki barra, Arafa ikkiro beroo barra, insa hajja assitaa barri ko'iicho Hakkoye barra tsoomme honsayi gede Nabiyichu hajanji sallallahu aleyhi wa sallam sunnatun muakkada xankaarra sunnaati hakko barra soome hosa Nabiyichu salawaatu rabbi wa salaamu aleyhi siyaamu sawmu yawmi arafa ahtasibu ala Allahi an yukaffira bihi sanatayn sanata allati qablahu wa sanata allati ba'dah yinoonni. Arafu barra tsoome hosiyo manchira lame diro lamu diru wonjalesi Maganu haanshannosi yee Maganuwiinni hexxeemmo haanshanno yinoonni. Then niri wonjalankenna daanno diri wonjalanke Maganu haanshannonke gede Nabiyyichu sallallahu alaihi wasallam kulloyinkehura insa hajje assite konne ajire afidhanno woyte ninke dammo gobbanke hee'ne soomme tenne aje afi'neemmo yaate. Then honsikki barra tsoome hosiyo manni baalu iddilenyaho. Hakkuyirati hakkoye tsooma Maganu kaa'leennasi tsoome hosinohura Maganosi shukran lillahi azza wa jal iidete barra iide'yaati yee hagiidhayi hosanno hakkuyiraati. Baarakallahu fiikum yaa konne wonay kayissinoena soommayihu yaa hakko honsikki barra calla ikkikki ingidihi zulhajjiha majamura akkawaawira noo tonnubba iske honsu geeshsha yinayina barrubbatino bexaam lowo geeshsha wole barrubbanni lowo geya roorteyo gede sallallahu alaihi wasallam ingidihi kullenke yaw ramadaanu hashira al-awakhiri giddo noo barrubbanni nafu roorteyo gede yinayirichi noona Hanni tenne barrubbano Muslimootu hiitto ikkite sayisa hasiissaansaro barrubbate deerrano lainohunni. Nabiyichu sallallahu aleyhi wasallam maa min ayyaamin al-amalu saalihu ahabba ila Allahi min haadhihi al-ayyaam yaani ayyaamu ashri dhil-hijja yinoonni sallallahu aleyhi wasallam Maganu bayicho baxamino loosi dino, konni tonnu barri giddonni loonsanni loosinni roore baxamino loosi dino yini. Walal jihaadu fii sabiilillaah yininsa. Jihaadano fulannohu yinisi. Jihaada yaa isliminnaho yine qasammara woy reenara woy shinara hara yaate. Hayimaanootete xoorennate ka'eenna hakkoye qarra tirrara tasaatfo assate jihaada yaa. Hatto yininsa woyte walal jihaadu fii sabiilillaah illaa rajulun kharaja bimaalihi wa nafsihi wa lam ya'ud min dhaalika bishay'in. Ee jihaadano ikkiro nassesino nibratesino haa're fuleentinni nibratesi hakkiicho maarrakante gattu, isi ree bai, iso agurranna ajiretenni rooraa manni dino yini Nabiyichu sallallahu aleyhi wa sallam. Idan konni tonnu barri loonsayi loosi kabbaade ajireeti afi'rinohu. Al-amalu saalihuti yinoyihu danchu loosiiti yinoyihu. Danchu loosi giddo mittu tsoomaho. ስለዚህ tsooma dandaannohu tsooma tsoomaho, sadaqa dandaahu sadaqa assaho, zikire dandaahu zikire assaho, wolericho khayrete yinoyiricho fiixooma qaxxala, giwamino manna araarsa, xiwaminoha mare la'a, reyinoha shanya'a, bicha isliminnu giddo khayrete yinayirichi wo'me nooti wo'meeti noohuna mitto looso calla diino nabiyyichu sallallahu alaihi wasallam al-amalu saalih yino. Idan anera qallaale ikkae loosi atera qallaale ikkakkira dandawo. Atera qallaale ikka loosi ደግሞ anera qallaale ikkakkira dandawo baalunku dandiineemmo loosi iima tasaatfo assineemmo gede nabichu sallallahu alaihi wasallam al-amalu salihu yine fano assine agurre. Kayinni honsikki barra kayinni tsoomme honseemmo gede iso tsooma yinoyi khaassa assineenna tonnu barri giddo tsoomeemmo sette barra sa'ure tsoomeemmono yiiho wole loosono looseemmo yiiho atti aqimesinna filagootisi gedeeti. Honsikkiha kayinni tsoomunni sayinsayi gedeeti hadara yinoonnihu nabichu sallallahu alaihi wasallam. Barakallahu fiikum. እሺ ያው hajji hadheyokkiri daafira kageeshsha yinummoha ikkiro hajjiteyoori giddeeti gadadi marichooti ko'icho martoha ikkiro እንግዲህ baaluri noona hanni hajjitawo mannooti assitaworichi gadadinsa maati giddeetinsa maati hajji assitu gedensaanni assa hasiissansa? Hajje assinanni woyte salatu giddo waajibu no, salatu giddo arkaanu no, salatu giddo sunna no, salatu giddo sharxe no. Hajje no hattooti. Sharxe qidme hajje e'nara albaanni assinarichi no, hajje e'ne ka'ne dammo assinarichi no, giddeeta ikkinorichi no. Hatto hakkoye hakkoye hakkoyeeti. መጀመሪያ ኢህራማ uddiratenni jammarre neeyyatetenni qaxxalle marre xawaafal quduumi xawaafa assatenni hakki arafaho marre uurrate minaho galatenni kinna olatenni loworichooti konne xa'mote xa tenne sase daqiiqi shoolu daqiiqi ditirtarraanerichooti kayinni seekke eannohu ani xa coyireennano deaana marre la'nirooti eannohuna ki'neno ninkeno daa''ataanono baalanka hatte gobba marre la'neemmoha aqime Allah oonke. Allahumma amiin inshallah. እሺ haranchuy dandoo yaa mayinni lakka'antawo liman istaxaa ilayhi sabiila yaanno woxu dandootinso gobbate keereetinso fayyimmayetinso dandoo mayinni lakka'a dandoo? Baalantenni baalantenni woxuyihano fayyimmayihano gobbate keereno wona yuummonte gede kowiicho beetsabenna nibrate nooro insa agaraahuno ወይንም kakku baarichi keere ikkiha ikkiro hadhe higatto geeshsha aterano woce ikkannoha beetsabekkino woce ikkannoha kuri kuri baalaati axaqallalahu dandoo yinayihu. Kuri giddo qamitturichi heegiha ikkiha ikkiro hajja assa giddeeta dikka. ያው yannate ledo ka'ahu xa እንግዲህ konni xa tayixe diro nirono tayixe no konni covid tonaa honse korkaatinni ያው hasi'ni gede hajja assa didandiinanni hee'noyina kunis hakkiichira dandaanno? ናም ናም አሀ እንደውም ዋኑ isooti እንደውም ምናልባት ጦርነትete gedeerichi doogote shiftu ምናምን heereemme ikkeemmero mitu sa'a mitu ganama mitu sa'a mitu adaga iilla woy wole widoo hinge sa'nayi wole widoo qarra ikkaa ayyerete iima sa'nayi uullate widoo qarrammayi wolericho ikkeemmero kuni kayinni alamete dayino qarraati waannu እንደውም konne ኮቪዲiti. ስለዚህ ኮቪዲ ምክንያtinni isi hooleenna hajje assinokki manni ምናልባት hajje neeyyatayi heereenna umresi daggeenna te'e gobba hareyo manni inshallah niyyasinni hajje assiyo gede kiiramawo biiznil mawla. Hajje assikkinni nirono tayixeno mulla calla agadhe hoogiyo manni daanno diro inshallah maganu korona huneenna hajje assineemmo woyte sase hajje assinoommo gede kiiramanke hakko birrinni lame hajje niyyunni assinoommo neeyyatatenni calla assinoommo sayikki hajje hakko birrinni assineemmo mitte hajje assineemmo birrinni sase hajje kiiramanke inshallah maganu. Ayirraddunna baxamaano daa''ataanonkenna macciishshaanonke macciishshitinanni keeshshitiniti mitte kume shoole xibbenna shoolina layinkiha Iid al Adahu ayyaana korkaata assatenni arafanna amadosi yaanno uminni qixxeessine ki'ne widira sayinsoommo qixxaawooti. Qixxaawonke harunsitinota labbanno ga'a barra wole qixxaawonni xaandammo geeshsha qixxaawonke techota kowiicho jeefinseemmo. Dancha Iidu barra ikkon. Iidu Mubarak. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. عيد العايدين عيد الفايزين.